пултӑр. Акӑ тата тепӗр эрне те вӗҫленсе пырать. Эппин, хӑнӑхнӑ йӑлапа иртнӗ кунсене аса илер-ха. Чӑваш Ен ку эрнере Республика кунне паллӑ турӗ. Пӗлтӗр Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе ҫавра ҫул пулни те пӑхмасӑр уява анлӑн та пысӑк йышпа пуҫтарӑнса йӗркелеме май килмерӗ. Сӑлтавӗ паллӑ ӗнтӗ – кӑшӑллӑ вирус алхасни. Кӑҫал вара лару-тӑру лайӑхрах. Ҫавна кура йӑлана кӗнӗ ӗҫ-пуҫа ирттерме пултартӑмӑрах. Чӑн та, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса кӑна. Республика кунӗн программи анлӑ пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, экономика форумӗ, унта сӑмах май каласан тӗп вырӑнта цифра технологийӗсене ытларах усӑ курасси пулчӗ. Халӑх кӑмӑллакан юрӑ-ташӑ фестивалӗсем, Акатуй. Паянхи кӑларӑмра пурин ҫинчен те тӗплӗн каласа кӑтартма тӑрӑшӑпӑр-ха. Халӗ вара йӗркипе малалла. Олег Николаев Чӑваш Енре инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелесси пирки пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ республикӑн экономикине хушма укҫа илӗртесси. Кашни инвестици проектне хут ҫинчи проектран пуҫласа пурнӑҫа кӗртиччен пулӑшса пырасси. Инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. Ку кӑна та мар, регионта ятарлӑ пӗрлешӳ пулмаллине инвестици стандарчӗпе те ҫирӗплетнӗ. Республикӑна инвестици илӗртессине унччен аталану корпорацийӗ пурнӑҫласа пынӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра туса пыраймасть, терӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ аталану институчӗсене пӗр чӑмӑра пухать. Агентствӑн сӑнав канашне республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пырӗ. Ку вӑл институтсен ӗҫне килӗштерсе йӗркелеме май парӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Укҫа хывакансене илӗртме чи малтанах инфратытӑма аталантармалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре территори аталанӑвӗн институчӗ те пулӗ. Вӑл тӗрлӗ программӑсем, проектсем, концепцисем хатӗрлессипе ӗҫлесе пырӗ. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне Шупашкарти экономика форумӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал вӑл Чӑваш Ен трансформаци ятпа иртрӗ. Унта тӗрлӗ тытӑм цифра ӗмӗрӗнче мӗнлерех аталаннине тишкерчӗҫ тата ҫавӑн пекех искусствӑлла интеллектпа экономикӑна, культурӑна, медицинӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Форум лапамӗсенчен пӗринче медицина тытӑмӗнчи цифра витӗмӗ пирки калаҫрӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Республикӑра пурӑнакансем тухтӑр патне кайма кашни тӑваттӑмӗш тӗслӗхре электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑннӑ. Медицина тытӑмӗнчи цифра витӗмне тухтӑрсем ҫеҫ мар, ахаль ҫынсем те туяҫҫӗ. Халӗ анализсене пӗр больницӑран теприне йӑтмалла мар. Сиплев пирки вара патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайтӗнче те пӗлме пулать. Медицина картти электронлӑ пулнӑран ӑна кирек хӑш сыватмӑшри тухтӑр уҫса пӑхаять. Ку куллен ҫӳрекен больницӑна мар, урӑххине лексен питӗ меллӗ. Ку системӑпа пире питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм информацине пациент пирки куратпӑр. Мӗнле анализсам, мӗнле диагнозсам уна пациента лартса панӑ. Ватӑ ҫынсем хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ хӑйсен диагнозӗсем пирки. Ҫак программа пире питӗ пулӑшать. Эпир хӑвӑрт кӗрсе пӑхатпӑр, мӗнле диагноз лартса панӑ пациента. Тухтӑрсене вара пӗрлехи медицина тытӑмӗ анализсемпе тӗрӗслевсен архивӗпе усӑ курма май парать. Унсӑр пуҫне кирек хӑш хулари, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчи тухтӑрсенчен сӗнӳ илме операцисен вӑхӑтӗнче канашлама пулать. Пандеми тапхӑрӗнче ку тытӑмра цифра майӗсемпе усӑ курасси уйрӑмах вӑйлӑ аталаннине палӑртрӗ медицинӑри информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Светлана Ананьева. Пӗрремӗшӗнчен, тест кӑтартӑвӗсене малтанхи тапхӑртипе танлаштарсан 3-4 хут хӑвӑртрах тӑваҫҫӗ халӗ. Вакцинӑн ҫулӗ фармакологи заводӗнче кӑларнинчен пуҫласа пациент патне мӗнле ҫулпа ҫитни паллӑ. Ҫак мел суя эмелсен шутне самай чакарма тивӗҫ. Сӑмах май, медицина тытӑмӗнче цифра майӗсемпе усӑ курас енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен хушшинче малтисен йышӗнче. Анчах ку ӗҫ чарӑнмасть. Паянхи форум вӑхӑтӗнче ҫак информаци пӗрлӗхне уйрӑм ҫын тытса тӑракан медицина учрежденийӗсене кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Легамед клиника пӗрлехи архивпа усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Унӑн ертӳҫи Эдуард Мнаян палӑртнӑ тӑрӑх, тухтӑрӑн яланах чир аталанӑвне курмалла. Пӗрлехи тытӑмра вара анализсем те, МРТ е флюорографи кӑтартӑвӗ темиҫе ҫул упранать. Ҫавӑнпа та ҫынна малтанхи кӑтартусене шыраса тупма ыйтмалла мар. Медицина учрежденийӗсемшӗн те меллӗ ку. Йӗркепе килӗшӳллӗн анализсене упрамалли вӑхӑт пур. Учреждени уйрӑммӑн хӑй архивне пуҫтарас пулсан ку питӗ тӑкаклӑ. Тӗлпулӑва килнӗ ытти медицина учрежденийӗсем ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Ларура электронлӑ йӗркелекен медицина паспорчӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ахӑртнех, хӑҫан та пулсан вӑл кашни ҫыннӑнах пулӗ. Ку медицина тытӑмӗн цифра трансформацийӗн ҫитес вӑхӑтӗнчи утӑмӗ. Малашне апатлану вырӑнӗсене вакцинаци тунине палӑртакан QR паллӑсӑр е тест тунине ҫирӗплетнӗ хутсӑр кӗртмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен мӗнпур апатлану вырӑнӗсен ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме хатӗрленмелле. Кун пирки Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Вӑл эрнекун иртрӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 56 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Чирӗн Ҫӗнӗ Британи тата Инди штамӗсем республикӑра тупса палӑртнӑ. Вӗсем вара малтанхинчен тата та хӑрушӑрах. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Коронавирусран хӳтӗлекен прививкӑна Чӑваш Енре 140 000 ҫын тутарнӑ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсен сывлӑхӗшӗн яваплӑрах пулни палӑрать. Сыхлӑх эмелне яртарнисенчен 70 пинӗшӗ 60 ҫултан аслӑраххисем. Юлашки вӑхӑтра вара 30-40 ҫултисен йышӗнче те чирлекенсем йышланнӑ. Вакцинаци тӑвас енӗпе Красноармейски, Канаш, Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ятарлӑ пунктсем вӗсем республикӑра 56 канмалли кунсемсӗр ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен халӑха йышӑнаҫҫӗ. Кунне 5000 ҫынна иммунизаци тума тӗллев лартаҫҫӗ. Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская массӑллӑ мероприятисене сахаллатма апатлану вырӑнӗсен ӗҫне ҫӗрле пӗр сехетрен пуҫласа ирхи 6 сехетчен кӗскетме, ташӑ каҫӗсем ирттерекен вырӑнсене чарма, 50 ҫултан аслӑрах тата ача кӗтекен амӑшӗсене дистанци мелӗпе ӗҫлеме куҫарма сӗнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Чӑваш Ен тӗп хулинче экономика форумӗпе пӗрлех регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ курав уҫӑлчӗ. Республикӑри предприятисем унта хӑйсен продукцине кӑтартма пултараҫҫӗ, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр сумлӑ пулӑм вӑл «Тараватлӑ Чӑваш Ен» фестиваль. Кунта республикӑри 12 ушкӑнпа пӗрлех ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑхсенчи пӗрлешӳсем, уйрӑм ӑстасем хутшӑнаҫҫӗ. Кашни ушкӑн халӑх апат-ҫимӗҫӗпе тӗлӗнтерет. Виҫе апат хатӗрлеме сехет ҫурӑ вӑхӑт параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Чи лайӑх хуран кукли пӗҫерекен тата наци апачӗн хаклавӗ. Какай шӳрпе пӗҫерме вӗренес текенсем валли вара ӑсталӑх лаҫҫисем те ирттерчӗҫ. Пӗрисен инфраструктура аван аталаннӑ, теприсем вара пӗтӗм хулана пӗрлештерекен самокатпа е велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем те пур. Виҫҫӗмӗшӗсем сусӑр ҫынсем валли пур май та туса панӑ. Хуласем, паллах, пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫех. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тата ҫывӑх вӑхӑтра хӑш хулара мӗнле улшӑнусем пулассине экономика форумӗн пӗр лапамӗнче хула тӑрӑмӗн ӑслӑ инфратытӑмӗ ҫак ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Кашни регионтан вӗренмелли пурах. Акӑ Курск облаҫӗнче усламҫӑсемпе тата халӑхпа ҫур ҫул калаҫса хӑйсен дизайн кодне йӗркеленӗ. Ҫакӑ территорие комплекслӑ аталанма май парать. Республикӑра та ку тӗслӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл е ку вырӑнта тӗп юсав ирттерес умӗн халӑхпа канашлаҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал территорие хӑтлӑх кӗртессипе пӗрремӗш хут иртнӗ сасӑлав та ҫӗнӗлӗх. Вырӑнти ертӳлӗхе вырӑнти кӑлтӑксемпе куҫа-куҫа хӑвармалла мар, канашласа пӗр тӗллев патне ҫитмелле. Ҫакӑ вара тӗрев укҫине ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ усӑ курма май памалла. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ те республикӑра. Чӑваш Енре пӗр-пӗр объекта проект тунӑ чухнех хӑтлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Ахальтен мар ку. Паян пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас тесен укҫа кӑларса париччен ҫурт пахалӑхне ҫеҫ мар, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пуррине те шута илмелле. Чӑваш Енӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑна ҫӗнӗ троллейбуссем туянма федераци бюджетӗнчен 1 миллиард тенкӗ ытла укҫа панӑ. Мӑйракаллӑ транспорт тӗрлӗ вӑхӑтра ҫитрӗ. Хулара пурӑнакансем вӗсенчен чылайӑшне курнӑ та ӗнтӗ. Маршрут ҫине ҫирӗплетиччен вӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кунӗнче Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти маршрутсем ҫинче кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ вӗсем. Вӗсенчен пӗринпе Алина Сусметова корреспондент та ярӑнса килчӗ. Ак ҫак троллейбус Шупашкар урамӗпе 1964 ҫулта чупма пуҫланӑ. Халӗ те ҫулталӑкне иккӗ хӑй маршручӗпе ҫула тухать вӑл. Республика тата хула кунӗнче халӑха турттарать, экспонат шайӗнче. Кунта ытти транспорт самай ҫамрӑкрах пулин те заводра палӑртнӑ вӑхӑтран ытларах ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та тахҫанах ҫӗнетме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленнӗ май маршрутсен шутне те ӳстерме тивет. Ҫавӑнпа та 70 яхӑн ҫӗнӗ транспорт килни питех те вырӑнлӑ. Ҫу уйӑхӗнче республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ йышши транспорт паян ҫӳрекеннинчен тӗпрен улшӑнса тӑрать. 16-шӗ 30 ҫухрӑм таран автономлӑ ҫӳреме пултарать. Электроэнерги сахалтарах тӑкаклать. Салона кондиционер вырнаҫтарнӑ. Кӳмепе ҫӳрекенсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӗсье телефонӗсемпе усӑ куракансен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. USB-зарядкӑсем пур. Паян троллейбус паркӗн 4-мӗш пайӗ ҫула тухрӗ. Ку троллейбуссем хитре, салонта та хитре. Инвалидсене кӗрсе тухмашкӑн специальный аппарель пур. Водительсем остановкӑна пырсассӑн, инвалида курсассӑн чарӑнса аппарельне уҫса кӗртмелле инвалидсене. 14-мӗш номерпе пирӗн автономный ходлӑ. троллейбуссем чупаҫҫӗ. 14-мӗш маршрутпа ҫеҫ 14 ҫӗнӗ транспорт чупма пуҫлӗ. Пӗрремӗш троллейбуспа та халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ҫавӑнпа ку маршрутпа та хушма рейссем пулӗҫ. Ҫӗнӗ троллейбуссем ват ҫынсем валли питех килӗшмелле мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн сиденисем питӗ пысӑккӑ, ҫӳле хӑвармалла. Тата сантиметров, наверное, 40 хӑварас пулать, каран сидени ҫине ларас пулать. Ытларахӑшне вара троллейбуссем килӗшеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чӑрмавлӑ вырӑнтан мӑйракине антарса иртсе кайма пултарни, урамра шӑрӑх чухне салонра сивӗ тӑни паха пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кунсерен халь хула тӑрӑх 189 троллейбус чупать. Шупашкарта троллейбуссен паркне малалла та пысӑклатма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Хӗвеллӗ уҫӑ уҫланкӑ, автономлӑ троллейбуссем ытларах транспорт пралукне карман микрорайонсенче чупӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче Сад микрорайона ҫитекен 10-мӗш маршрут ҫине тата тепӗр транспорт хушса вунна ҫитермелле. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов. Чӑваш Ен мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Туристсене кӑсӑклантармалли, кӑтартмалли вырӑнсем пайтах пирӗн тӑрӑхра. Вӗсем малашне Шупашкар илемӗпе те республикӑн ытти кӗтесӗпе те анлӑ Атӑл тӑрӑх ҫӳресех паллашма пултарӗҫ. Ку тӗллевпе туяннӑ Валдай карапсенчен пӗри килсе ҫитрӗ те Чӑваш Ене Республика кунӗнче. Пӗрремӗш хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ те ҫӗнӗ йышши кимме. Вӗр ҫӗнӗ хальхи йышши шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен Валдай карап аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тултан та шалтан та хӑтлӑ транспорта пӗр харӑса 45 ҫын вырнаҫать. Чулхулари конструкторсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртнӗ ӑна. Сехетне 65 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултаракан кимӗпе ҫуллахи шӑрӑх кун ҫул ҫӳреве тухма уйрӑмах меллӗ пулӗ. Эпир ҫак кимӗне питӗ анлӑн усӑ курасшӑн. Эпир Атӑл ҫинче пулнӑ май, паллах, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ турист маршручӗсене те аталантарма май парӗ. Чӑн малтанах калас пулать, эпир юнашарти Тутар Республикипе калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ. Кимӗ ҫак регламент нормисене тухсассӑнах эпир пассажирсене икӗ регион хушшинче турттарма пуҫлӑпӑр. Ку ӗнтӗ пассажирсене валли питӗ меллӗ пулӗ, мӗншӗн тесессӗн Анлӑ Атӑл илемпе, тавралӑхпа киленсе кимӗпе Тутарстанӑн тӗп хулине ҫеҫ мар, причал хӑмисем туса пӗтерсен Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка хулисенче те чарӑнма май пулӗ. Пуласлӑхра вара Чулхулана та юхан шыв маршрутне хывасшӑн. Кӑҫал Атӑл тӑрӑх ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗччен харӑсах 3 Валдай туристсене те, пассажирсене те турттарма пуҫлӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Александр Тяков, Сергей Емельянов. Медаль те, орден та, тав ҫырӑвӗпе хисеп хучӗ тата ытти те. Республика кунӗнче паллӑ ҫынсене те чысламасӑр хӑвармаҫҫӗ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче такам та пур. Кӗвӗ тӗнчене утӑмӑн-утӑмӑн кӗртекенсем те, физкультурӑра ҫитӗнӳ туса палӑрнисем те, цифра чӗлхине юратма хӑнӑхтаракансем те. Чӑваш Республикин ертӳҫи Олег Николаев Тӑван ҫӗршыва аталантарас ӗҫре пысӑк тӳпе хывакансене саламласа паллӑ ҫынсемпе мухтаннине каларӗ. Орден-медаль тивӗҫнисем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе культурӑпа искусствӑна аталантарассишӗн нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисткине Нина Яковлевӑна Хисеп орденӗпе чысларӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданин ята Чӑваш Республикин патшалӑх академи симфони капеллин пултарулӑх ертӳҫи, Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин тивӗҫрӗ. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена Раҫҫей Федерацийӗн Пенси фончӗн Чӑваш Республикин уйрӑмӗн ертӳҫинче нумай ҫул ӗҫленӗ Роза Кондратьевӑна тата Монолит строительстви пӗрлешӗвӗн тӗп директорне Алексей Палькина пачӗҫ. Ҫак кун 19 ҫын тӗрлӗ наградӑллӑ пулчӗ. 60 ҫул тапӑлтатап сцена ҫинче, юратнӑ сцена ҫинче. Пӗчӗкрен ӗнтӗ ӗмӗтленнӗ, юмах тӗнчи сутланнӑ. Пурпӗрех вара ҫав юмах тӗнчине лекрӗм эпӗ. Лекрӗм те паян кунчченех ӗнтӗ ҫавӑн пек савӑнса пурӑнатӑп. Хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Шкул чухнех заниматься ӗнтӗ. Телевизорпа курнӑ та бокспа хамӑн земляк Виктор Рыбакова курнӑ ӗнтӗ телевизорпа. Ҫавӑн хыҫҫӑн юраса пуҫларӑм. Телевизорпа пӑхрӑм та Виктор Рыбаков боксера. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӑна вот юратса пӑрахрӑм та. Каян мӗне кайрӑм ӗнтӗ Хусана сакӑр хыҫҫӑн унта вӗренме каяссӑн сразу бокса кайрӑм. Бокса ӑна пурнӑҫра нумай пулӑшрӗ. Ҫара каяссӑн та, армине каяссӑн та нумай, ну, пачӗ. Тата тепӗр чыслав ҫинчен те хаваспах каласа кӑтартас килет. Республика кунӗнче Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата Пӗрле аталану фончӗ йӗркеленӗ «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗ, бизнес тата предпринимательлӗх, социаллӑ тытӑм ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ виҫӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Тӗллевлӗ хӗрарӑмсен хастарлӑхне ӳстересси, вӗсен обществӑри тӳпине палӑртасси. Маттур хӗрарӑмсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса кӑҫал пуҫласа ирттернӗ пулин те тӗрлӗ профессире тӑрӑшакан 300 хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Малтанах хӑйсем пирки калакан видеопрезентацисем хатӗрленӗ хастарсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртас тесе 52 000 ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Вӗсене виҫӗ номинаципе палӑртнӑ. Тӗслӗхрен, аграри енӗпе 40 ҫын тупӑшнӑ. Нива центрта тӑрӑшакан Анна Рожковӑна ҫитекенни вара пулмарӗ. «Бизнес тата предпринимательлӗх» номинацире 48 хӗрарӑм хӑй ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Улатӑрти уйрӑмӗн ертӳҫи Анна Горбунова мала тухрӗ. Социаллӑ тытӑм номинацире хутшӑнакансем уйрӑмах йышлӑн пулнӑ. Кунта пурӗ 263 хӗрарӑм хӑйсен пултарулӑхӗ пирки каласа панӑ. Шупашкарти 165-мӗш ача сачӗн кӗҫӗн воспитателӗ Светлана Егорова пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗмӗрлерен ҫитнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлекен Вероника Осипова вара ятарлӑ сертификата тивӗҫрӗ. Чӑнах та хӗрарӑмсем хастарлӑхне кӑтартать. Вӗсем нимрен те ним ӗҫ епле вӗсен умне ӗҫ лартнӑ пулсан вӗсем ҫав ӗҫе шутлаҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Хӗрарӑм нимрен те хӑрамасассӑн пурнӑҫӗ пирӗн чӑнах та малаллах утать. Хыҫҫӑнах Олег Николаев республикӑра пурӑнакансемпе регион хӑнисене саламланӑ май ниме йӑли-йӗркипе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ҫитӗнӳсем пулаҫҫех терӗ. Малалла уяв концерчӗ пуҫланчӗ. Артистсем хӑйсен юрри-ташшипе кашни куракана тыткӑна илчӗҫ. Сӑмах май, Хӗрлӗ тӳреме килейменнисем те концерт пӑхса савӑнма пултарчӗҫ. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак кун тӳрӗ эфирта уяв саманчӗсене ҫутатрӗ. Чӑваш Ен, юратнӑ ҫӗршыв. Чӑваш Ен, ӗмӗр-ӗмӗр мухтав. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Елена Гальперина, Николай Скворцов, Юрий Марков, Павел Ритков. Пӗлӳ ҫурчӗсенче кӗҫех сывпуллашу каҫӗсем иртмелле. Ӗнерхи шкул ачисем пулас профессине алла илме университетпа институтсене суйлаҫҫӗ. Хӑшӗсем Чӑваш Енрех малалла пӗлӳ илесшӗн, теприсем вара ытти хулара ӑс пухасшӑн. Ҫамрӑксем Чӑваш Енрех тӗпленме мӗн тумалла? Яшсемпе хӗрсене анлӑ ҫул ҫине ҫирӗпрех тухма мӗнлерех пулӑшмалла? Ҫак ҫивӗч ыйтусене социаллӑ пай министерствисем пӗрле пухӑнса тишкерчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. «Ӳссен эсӗ кам пулан?» – эпӗ ыйтрӑм Тольӑран. Толя тухтӑр пулап тет, ҫын чирлесен чӗртеп тет. Василий Давыдов Анатри сӑввинчи Толя тухтӑр пулассине ҫирӗппӗн калать пулсан, хальхи яшсемпе хӗрсем 11-мӗш класа ҫитсен те кам пулассине пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене тӗрлӗ профессипе ытла та кая юлса паллаштарнипе ҫыхӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва йӗркелекенсем. Халӗ республикӑра виҫӗ ен – шкул, университет, предприяти тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ку ҫителӗксӗр-мӗн. Профессисемпе паллаштарма ача садӗнченех пуҫламалла. Тен, ун чухне ытларах тыткӑнлама пулать ҫамрӑксене. Пӗчӗк чухнех пӗр сериал пӑхнӑччӗ спасательсем пирки. Вара ҫав пӑхнӑ чухне мана ҫамрӑк затянуло ҫамрӑк специальность вара кунта килес терӗм поступать тума вӗренес тесе. Скажем, завал, ҫамрӑк, возможно, завал пулнӑ. И пострадавший, вот. Препятствисем пулнӑ, йывӑрсене устранить туса, пострадавший патне ҫитсе первую помощь оказать туса вот ҫавӑн пек кӑтартрӑмӑр. Ялсен аталанӑвӗ те патшалӑх тимлӗхӗнче. Кӑҫал кӑна республика хыснинчен 5 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫулта, сӑмахран, ял тӑрӑхӗсене аталантармалли, хӑтлӑх кӗртмелли 3100 проект пурнӑҫланӑ. Ял сӑнӗ улшӑнсах пырать. Ҫамрӑк специалистсене илӗртме тӗрлӗ программӑсем пур. Тӗслӗхрен, ҫурт ҫӗклесен тӑкаксен 70%-не патшалӑх саплаштарать. Ҫак ҫӑмӑллӑх та ӗҫлес текен ҫынна хавхалантарать. Хамӑн ӗҫе уҫасшӑн и ялта юлап ӗҫлеме, пурӑнма. Хӗрсем те тимӗр ут ҫине ларни ялсенче ӗҫ условийӗсем улшӑннине кӑтартать. Ял хуҫалӑхӗ вӑл уйра ҫӗр сухалани кӑна мар-ҫке. Цифра мелӗсем вӑй илсе пыни ку тытӑма та улшӑнусем кӗртет. Шупашкарти экономика форумӗ шайӗнче пӗрремӗш хут ятарлӑ вӗренӳ лапамӗ ирттернине пухӑннисем ырларӗҫ. Вӗсем ӑна ҫулсерен йӗркелеме сӗнчӗҫ. Кирек епле тытӑмра та чӑн малтанах ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсене хатӗрлеме шкул ӳсӗмӗнченех пуҫламалла. Агротытӑм валли тарӑн пӗлӳллӗ паха специалистсем хатӗрлес тӗллевпе кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре халиччен пулман аграри шкулӗ уҫӑлмалла. Вӑл Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗклекен ҫӗнӗ шкулта вырнаҫӗ. Анчах та ун строительстви тӗлӗшпе халӗ кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Вӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тишкерчӗ. 108 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкулти ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарнӑччӗ. Анчах та кӗтменлӗхсем сиксе тухнӑ-мӗн. Свайсем дополнительно перерасчет тума пулса экспертиза тухма пулчӗ. Подрядчик уйӑхлӑх ытла ӗҫсене чарса лартрӗ. Ун хыҫҫӑн те тата хӑй проектне уже экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ улшӑнусем кӗртмелле пулса тухать. Кашни постоянно ҫана. Ҫавӑнпа та паянхи кун задача тӑрать пирӗн проектантсемпе пӗрле ҫак тепӗр хут экспертизӑна кӗрмешкӗн. Кашмаш тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ шкул кирли куҫ кӗрет. Кивӗ шкула 4 ҫул каяллах юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ачасем таврари 3 шкула ҫӳреҫҫӗ. Паян шкул тунӑ ҫӗрте 50 ҫын вӑй хурать. Ӗҫсен 70%-не пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑчӗ нумаях мар. Тумалли вара чылай. Ҫавӑнпа та ӗҫлекенсен шутне ӳстерни вырӑнлӑ терӗ Алла Салаева. Шкул таврашне те хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Кашмаш ачисем кунта вӗренме пуҫлӗҫ. Сӑмах парать подряд компанийӗ. Республика кунӗнче яланхиллех ӗҫлӗ тӗлпулусем те, юрӑ-ташӑ, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем те чылай пулчӗҫ. Темиҫе минутран манӑн ӗҫтешсем ҫӗр ҫыннисен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарӗҫ. Шупашкарта Атӑл ҫыранӗнче хамӑрӑн фестиваль иртрӗ. Унта тӗпреннисен, фермерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май пулчӗ. Халӗ вара Республика кунӗн культура программипе паллашар-ха. Чӑваш Енӗн ҫӗрте пӗрремӗш ҫуралнӑ кунӗн тӗп лапамӗсем Шупашкарта тата Ҫӗмӗрле районӗнче пулчӗҫ. Ҫӗмӗртлӗх тӑрӑхӗнче мӗн пулса иртнине эпир наци телевиденине пӑхакансене тӳрӗ эфирта та кӑтартрӑмӑр. Уявран Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Чӑваш Енӗн тӗп уявӗ Ҫӗмӗрле ялӗнче пуҫланчӗ. Кунта Ҫӗнтерӳ паркне уҫрӗҫ. Ял халӑхӗшӗн ку питех те пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен халиччен паттӑрсене асӑнмалли вырӑн пулман. Ҫӗнтерӳ паркӗнче икӗ палӑк вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗшне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене халалланӑ. Кунта икӗ асӑну хӑми. Пӗрремӗшӗнче вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсем, тепринче вара вӑрҫӑран таврӑннисен ячӗсем. Теприне вара Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫлӑха пӑхмасӑр, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине шута илмесӗр чӑваш халӑхӗ хӳтӗлев чиккисем чавнӑ. Ҫӗмӗрле ялӗнчен вӑрҫӑна 368 ҫын кайнӑ. Вӗсенчен 108-шӗ таврӑнайман. Ытларах ҫемьесем пулнӑ нумай ачаллӑ, пӗр ҫемьерен улттӑн, ҫиччӗн, саккӑрӑн, тӑххӑрӑн кайнисем те пур. Хӑш-пӗрисем пурте киле таврӑнман. Паркра вӑхӑт капсулине никӗслерӗҫ. Ӑна хывма ӗҫ ветеранне Георгий Хуморова, Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Алексей Федярова тата Ҫӗмӗрле ялӗнчи чи ҫамрӑк пурӑнакана Артем Мармышева шанса пачӗҫ. Унта Сӑр чиккинчи тӑпрана хушрӗҫ. Вӑхӑт капсулине тепӗр 24 ҫултан Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ҫул уҫмалла. Халь пит лайӑх, воспитани енчен те ҫак парка уҫни лайӑх. Мӗншӗн тесен шкулпа юнашар ачасемпе ҫакӑнта питӗ нумай мероприятисем ирттерме пулать. Ҫӗмӗрле ялӗнчен уяв хула ҫумӗнчи уҫланкӑна куҫрӗ. Кунта кашни ял тӑрӑхӗ курав йӗркеленӗ. Турхансем, сӑмахран, утарҫӑ ҫуртне йӗркеленӗ. Пыл туса илессине, ку ӗҫре мӗнле хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курмаллине кӑтартнӑ вӗсем. Тӗрлӗ пылсемпе сӑйланма май пулчӗ турхансем патӗнче. Ҫак уява эпир дворик тунӑ пулӑҫсен дворикӗ, дом рыбака. Вырӑсла каласассӑн дом рыбака, чӑвашла вӑл пулӑҫсен пӳрчӗ вӑл. Ҫавна валли эпир пулӑ тытнӑ, уха пӗҫернӗ, жарить тунӑ, коптить та тунӑ. Унта тӗрлӗрен тӑварлани та пур, типӗтни та пур пирӗн. Республикӑра Чӑваш тӗррин кунне ҫирӗплетни Ҫӗмӗрлесене район карттине тӗрлеме хавхалантарнӑ. Ял тӑрӑхӗсен карттине ӳкернӗ хыҫҫӑн районти тӗрӗ ӑстисем тӗрлеме пуҫланӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 11 ял тӑрӑхӗ кӗрет. Ҫак ял тӑрӑхӗсене кашни ҫӗвӗҫӗ хӑй тӗрлесе ҫак пӗр карттӑна пуҫтартӑмӑр. Вӑрмансем паллӑ турӑмӑр. Ял тӑрӑхӗн центрти ялсене ҫавӑн пекех ҫыртӑмӑр. Республика кунӗпе пӗрлех Ҫӗмӗрлере Акатуй иртрӗ. Районти акнӑ лаптӑк кӑҫал 7700 гектар. Вӗсенчен 3 000 яхӑн ҫурхи тӗш тырӑсем йышӑнаҫҫӗ. Утӑ тата сенаж хатӗрлессипе те тимлеҫҫӗ ҫӗмӗрлесем. Паянхи куна 320 тонна утӑ, 250 тонна сенаж хатӗрленӗ ӗнтӗ. Акатуйра ҫурхи ака-сухара палӑрнисене тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев, Юрий Марков. Пӗтӗм Раҫҫейри ӑстасен Руҫӗ конкурс 19-мӗш хут иртрӗ кӑҫал. 15 регион хутшӑнчӗ унта. Тӗрленӗ, тӗртнӗ, ҫыхнӑ, йывӑҫран касса кӑларнӑ, ӳкерсе сӑн кӗртнӗ ӗҫсене республикӑра пурӑнакансем те хак пама пултарчӗҫ. Ку лапам вӗсемшӗн чун уҫҫи. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе киленме пӑрахмаҫҫӗ вӗсем. Инна Сугутская нумай ҫул шкулта ӗҫленӗ, ачасене вӗтӗ шӑрҫапа эрешлеме вӗрентнӗ. Пӗр тапхӑр ҫак алӑ ӗҫне пӑрахма та тӳр килнӗ. Анчах вӑхӑт иртсен каллех аллине йӗп тытнӑ. «Мана шӑрҫасемсӗр питӗ тунсӑх», тет вӑл. Питӗ нумай ҫын килнӗ, ӑҫтан кӑна килмен. Питӗ ӗнер паллашрӑмӑр, туссем те тупрӑмӑр. Чӑнах та, вот нимене тени, вӑл ҫакӑн пек нимене пуҫтарӑнса пӗр-пӗринчен пулӑшу илни. Туслӑх малалла кайтӑр пирӗн ҫавӑн пек. Хамӑр регионти ӑстасемсӗр пуҫне Пушкӑрт, Коми, Мари республикисенчен тата ытти регионтан ал ӗҫне килӗштерекенсем пуҫтарӑннӑ. Владимир ҫавине, тӗслӗхрен, йӗтӗн тӑрӑх хӗрлӗ мулинепе тӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӗс юратӑва, савӑнӑҫа пӗлтерет. Симӗс, сарӑ, кӑвак ҫипсем хушса пуянлатма пулать теҫҫӗ Владимир облаҫӗнчен килнӗ ӑстасем. Пӗлтӗр Любовь Ляхова алшӑлли эрешлесе Мускаври конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хурӑн хуппи савӑт-сапана ҫаврӑнать. Тенкӗ шӑрҫа вара илемлӗ тетте пулса тӑрать. Тӗлӗнмелле питӗ лайӑх паянхи курав. Питӗ хаваслӑ эпир кунта паян пире илсе килнӗшӗн. Тем те курма пулать кунта паян чӑн та. Ҫӗнтерӳ ячӗпе питӗ интереслӗ паян тунӑ кӗтессем нумай кунта, тӗрлӗрен япаласем. Ҫӗнӗ робототехника питӗ интереслӗ, тем тӗрлӗ япала та пур. Рось мастеровани пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫеҫ мар, тем тӗрлӗ районтан та килнӗ, тем тӗрлӗ облаҫран та килнӗ. Кашнин пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, тӗррисем те, хитрелӗхӗсем те питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Хамӑрӑн фестиваль Раҫҫейре 2017-мӗш ҫултанпа иртет. Ҫак тапхӑрта унта сакӑр регион хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пӗлтӗр ӑна йӗркелемен пулнӑ. Тӑхтав хыҫҫӑн фермерсем хальхинче Чӑваш Енре тӗл пулчӗҫ. Тутлӑ апат тата унӑн вӑрттӑнлӑхӗсем. Кӗскен хамӑрӑн фестивале ҫак сӑмахсемпе сӑнлама пулать. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхне уҫма та хатӗр. Ҫак тӗллевпе ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Республика кунне уявлама килнисем ҫӗре майлӑ фермер ҫимӗҫне туянма пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем хӑйсем туса илекен тавара тутанса пӑхтарма та хирӗҫ мар. Анчах Роспотребнадзор ҫакна хирӗҫлет. Ятарласа пӗр пек йӗркепе хатӗрленӗ пӗчӗк лавккасенче темӗн те пур. Техӗмленӗ кӑлпасси те какай, чӑкӑт та тӑпӑрч. Пирӗн 2 гектар ҫинче ҫырла ҫитӗнет. Ҫак фестивале хутшӑнмашкӑн эпир питӗ хастар пултӑмӑр. Ҫакӑн пек фестивальсем пулни пире валли лайӑх. Кӑҫал школа фермеров пӗтернӗ май ӗнтӗ хамӑрӑн сыродел енӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пирӗн бренд Санкина ҫав енпе сыр кӑна анчах мар ӗнтӗ, тӗрлӗ сӗт, турӑх апачӗ кӑларма шутласшӑн. Кӑҫал грант илсе хамӑр бренда уже малалла аталантарасшӑн. Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, Чӗмпӗртен, Чулхуларан, Мари Элтан, Мордвапа Тутарстанран та фермерсем килсе ҫитнӗ. Тин ҫеҫ ҫыран ҫинче татнӑ, кӑмакаран кӑларнӑ паха та сӗтеклӗ тавара республика ертӳлӗхӗ те, уява хутшӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ӗҫлекен фермерсен продукцийӗ питӗ паха пӗрремӗш енчен, тепӗр енчен питӗ самаях та анлӑ тӗрлӗ енлӗ продукци тума пултараҫҫӗ пирӗн фермерсем. Куратпӑр ӗнтӗ, ҫакӑнта кӑтартнӑ продукци тутлисӗр пуҫне питӗ паха тата сывлӑха валли мӗнле каламалла сиплӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫынсене пӗр ҫӗре пухни ман шутпа питӗ кирлӗ, питӗ усӑллӑ. Тӑван ҫемьепе пуҫтарӑнса килтӗмӗр ҫак праздника питӗ лайӑх организовать тунӑ. Фермерский хозяйствӑсене пуҫтарса ҫакӑнта хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартма мӗнле лайӑх вӗсене туса панӑ кун, мӗнле хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Маттур, яланах вӗсен ҫулӗсем уҫӑлса пыччӑр. Пирӗн чӑваш халӑхне тутлӑ апатсемпе хавхалантарса сывлӑхлӑ продукцисем ӳстерме вӑй-хӑват сунатпӑр эпир. Хамӑрӑн фермерсен фестивалӗ 2 куна тӑсӑлчӗ. Ҫак тапхӑрта унта техӗмлӗ апатпа 50 000 ытларах ҫын сӑйланчӗ. Ахӑртнех, малашне вӗсем килӗшнисене лавкка сентрисем ҫинче шырама пуҫлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Хамӑрӑн ятпа ирттернӗ куравра ҫӗнни сахал мар пулчӗ. Шупашкарти аш-какай комбиначӗ те яланхиллех техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе тӗлӗнтерчӗ. Мӗн кӑна ҫук пуль вӗсен: тӗрлӗ кӑлпасси, пӗҫернӗ, тӗтӗмленӗ аш-пӑш тата ытти те. Кашни таварах хамӑрӑн ятпа иртекен фестивале килекенсем тутанса пӑхма та, туянма та пултарчӗҫ. Тӗтӗмленӗ кӑлпасси, ӗне какайӗ, карбонат, карпаччо, салями тата ытти те. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче паян 200 ытла продукци кӑлараҫҫӗ. Республикӑра тӗпленнисем ҫеҫ мар, регион тулашӗнче пурӑнакансем те Чӑваш Ен продукцине хаклама ӗлкӗрнӗ. Традиционно к этому дню мы представляем выпускаемую нами продукцию. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Республика кунӗ тӗлне эпир ҫӗнӗ продукци кӑларатпӑр. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх кӑркка какайӗнчен хатӗрленӗ «Кусочные» ятпа тухакан сосиски. Ҫавӑн пекех лаша, качака какайӗсенчен хатӗрленӗ тӗрлӗ тӗслӗ кӑлпассисем. Хамӑрӑн ятпа иртекен курава килекенсем те аш-какай комбиначӗн чатӑрӗ патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Кунта продукцие туянма та, тутанса пӑхма та май пулчӗ. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнчен эпир тӑтӑшах аш-какай продукцийӗсене илсех тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен хӑнасем килсессӗн те комбинатӑн шӑрттанне яланах илсе парса яратпӑр хӑнасене. Испански халь кӑлпасси питӗ килӗшрӗ. Тутанса пӑхрӑмӑр, сосискисем килӗшрӗҫ. Пирӗн ҫемье Шупашкарти комбинат продукцине питӗ юратать. Питӗ тутлӑ, тути пур. Шӑрттан питӗ тутлӑ. Шӑрттан яланах илетпӗр праздниксене. Сосискисене дачӑна мӗн тума ҫиме илетпӗр. Пӗлтӗр аш-какай комбинатӗнче ҫӗнӗ цех ӗҫлесе кайнӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ какайран патшалӑх стандарчӗпе килӗшсе тӑракан тушенка кӑларма пуҫланӑ. Уҫма меллӗ савӑтри консервӑна чылайӑшӗ кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Курава килсе курайманнисен кулянмалла мар. Шупашкарти аш-какай комбиначӗ кӑларакан тавара тӗп хулари лавккасенче те туянса хак пама пулать. Уй-хиртен лавкка сентри ҫине тутлӑ тата усӑллӑ продукци кӑларас тӗллевпе Решит Сандяпов 2008-мӗш ҫулта хӑйӗн хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырминче фермер хуҫалӑхӗн какайран апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен цех. Талӑксерен 3 тоннӑран кая мар какай тирпейлеҫҫӗ. Патӑрьел районне ялан ҫӳреп, кӗрсе тухкалап. Вӑл Патӑрьелӗнче хӑйӗнче Решит Шейхулловичӗн магазинӗ пур. Экопродукцисем сутать унта. Эп ун магазинне кӗмесӗр, кӗрсе тухса каймасӑр Патӑрьелӗнчен пӗртте те пушӑ алӑпа тухса каймас. Вот. Эп унта мана питӗ кӑмӑла кайрӗҫ. Ун йогурчӗсем питӗ тутлӑ, полезно, главное, нимле хими те ҫукка. Манты, пельмень, катлет, кӑлпасси, тӗтӗмленӗ аш, буженина, тушенка, чебурек, хуран кукли тата ытти апата та кӑларать Сандяпов хуҫалӑхӗ. Ытларахӑшӗ лаша какайӗнчен. Сӗт юр-варне те суйламалӑх пур. Ҫакӑ халӑха сентре патне черет тӑма хистет. Хамӑр Чӑваш Республикинче туса илнӗ таса экологипе пурӑнакан ҫынсенчен туянсассӑн апачӗ те лайӑх пек туйӑнать. И энерги те парать, и вӑй те хутшӑнать. Пирӗн организаци, пирӗн хозяйство республикӑра чи пысӑк хозяйствӑсенчен пӗри по переработке мяса конины. Лаша какайне тирпейлессипе. Хулара, Шупашкарта хамӑрӑн фирменный магазин «Северный» ярмаркӑра. Кайран ҫӗнӗ халь торговой точкисем «Хочу» хозяйство Чувашии ҫавӑнта пӗр тоже представлены. И плюс паянхи кун пирӗнпе ӗҫлеҫ 19 предпринимательсем, вӗсем ӗнтӗ хӑйсен магазинче хӑйсен точкисене ҫавӑн пирӗн продукцисене сутаҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсем уйрӑм ҫынсем маларах саккас парса вӗсене туянма пултараҫҫӗ. Тутарстан, Ульяновск облаҫӗнчи лавккасемпе те килӗшӳсем тунӑ. Олег Алексеевич, его хорошо знает продукцию в Казани, казанский рынок запланил. Мы уже, Олег Алексеевич, открылись. Магазин «Хочу», он успешно работает, люди туда охотно идут. Фермерсен шкулӗ проекта хутшӑнса Решит Сандяпов сыр тума пуҫланӑ. Хамӑр тӑван тӑрӑхра паха тавар туса илесси, сутлӑха кӑларасси пысӑк телей, тет вӑл. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче улшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вӗсем кӑҫал вӑтамран 3,4% ӳсеҫҫӗ. Чи пысӑк кӑтарту Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисенче пулать, 5% е унтан та кӑшт ытларах. Кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,4 процент нумайрах, вӗри тата сивӗ шывшӑн 3,9 процент ытларах тӳлемелле пулӗ. Электроэнерги хулара пурӑнакансемшӗн 12 пус ӳсӗ. Унӑн 1 киловатт сехечӗ 3 тенкӗ те 60 пус тӑрӗ. Ялта пурӑнакансем, электроплиткӑсемпе усӑ куракансем 2 тенкӗ те 52 пус тӳлӗҫ. Кӑвак ҫулӑмӑн 1 кубла метрӗшӗн 17 пус ытларах тӳлемелле пулать. Каяш турттарассипе ӗҫлекен регион операторӗн ӗҫӗсем 3,4 процент хакланаҫҫӗ. Хулара пурӑнакансемшӗн 2 тенкӗ те 13 пус ӳсет, ялтисемшӗн 1 тенкӗ те 69 пус хӑпарать. Ларури тепӗр ыйту – патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсен кӑтартӑвӗсем. Хӑйсен пӗлӗвне кӑҫал 6300 ытла хӗрпе каччӑ тӗрӗсленӗ. Чӑваш Ен вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, географи предмечӗпе 2 ҫын 100 балл пухнӑ. Литературӑпа та 2 ачан пӗлӗвне чи пысӑк хак панӑ. Сӑмах май, ку предметпа 5 ҫул ӗнтӗ 100 балл илекен пулман. Хими предметне 5 ача питӗ лайӑх пӗлнине палӑртнӑ. Вырӑс чӗлхипе 28 шкул пӗтерекен 100 балл илнӗ. Ку предметпа вӑтам кӑтарту ӳснине те палӑртмалла. Профильлӗ математикӑпа та 5 ҫамрӑкӑн ӑс-хакӑлне чи пысӑк балл панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшпе 26-мӗшӗсенче шкул пӗтерекенсемшӗн сывпуллашу каҫӗ иртет. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева кӑҫалхи уява пӗлӳ ҫурчӗсенче кӑна ирттермеллине, ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине каларӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ асӑнупа хурлану кунӗ. 80 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хуларах асра тытаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне ҫак кун паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Ҫӗртмен 22-мӗшӗ чӑнах та юнпа пӗвеннӗ кун. 1418 талӑк пынӑ хаяр вӑрҫӑра 27 миллион ытла ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кашни ҫемье тенӗ пекех ҫапӑҫу хирӗнче хӑйӗн тӑванне, ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Тӑшмана аркатма Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫурри ытла киле таврӑнайман. Ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та лӑпланмӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫав шутра Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене сума суса Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре «Астӑвӑр ҫынсем» акци те иртрӗ. Паттӑрсене Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну медалӗпе Любовь Егоровӑна тата Галина Николаевӑна чысларӗҫ. Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗ хӑйне евӗрлӗ рецептпа сӑр ҫӑкӑрӗ кӑларма пуҫланӑ. Шӑпах ҫак кун акцие хутшӑнакансем ӑна пӗрремӗш хут астивме пултарчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре Хусан тата Сӑр чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк. Истори архив ӗҫченӗсем унта хутшӑннисен хастарлӑхӗ, кун-ҫулӗ ҫинчен чылай материал пухса хатӗрленӗ. Кӗнекеҫӗсем вара тӗрлӗ ӗҫсем пичетлесе кӑларнӑ, ӳнер ӗҫченӗсем спектакльсем лартаҫҫӗ, опера ҫыраҫҫӗ, кино ӳкереҫҫӗ, скульпторсем мемориал комплекса ӑсталама хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ йӗркеленипе регионсен хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ те иртрӗ. Сӑмах май унта видеоҫыхӑну мелӗпе 8000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Регина Кубайкина кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннисен ӗҫ паттӑрлӑхӗн ҫулталӑкӗнче нумай мероприяти иртет. Астӑвӑм упрас ӗҫе кашни хӑйӗн тӳпине хывать. Пӗрлехи вӑйпа энциклопеди йӗркелетпӗр. Ҫав тапхӑрти паллӑ мар фактсене тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫак ӗҫре Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн тӳпи пысӑк, терӗ республикӑри Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Унӑн директорне Петр Краснова Чӑваш Республикин культурӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн кӑкӑр паллипе чысларӗҫ. Петр Степанович Краснов. Конференци тӗлне хатӗрленӗ курав архив материалӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа та вӑл куракансене уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ эпир халь материалсене пухса кӗнеке кӑларатпӑр. Ҫав материалсене яланах усӑ куратпӑр. Выставкӑсем тунӑ чухне ӗнтӗ архив материалӗсем вӗсем яланах тӗпре выртаҫҫӗ. Хам та архивра ӗҫленӗ чухне питӗ нумай фольклор материалӗсемпе тӗл пултӑм. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫынсем ӗнтӗ тӗрлӗрен юмахсем те ҫырнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем Гитлера хирӗҫ ҫырнӑ япаласем. Хӑш-пӗр регионта хӳтӗлев чиккисене чавакансен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе пӑрлӑ ҫӗрсене сирпӗтмелли хутӑшсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енре вара йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн тума тивнӗ. Тепӗр чухне ӗҫ хатӗрӗсем те ҫитмен. План тӑрӑх. 171 450 000 ҫын кунне ӗҫлемелле пулнӑ. Документсем тӑрӑх ҫакӑ паллӑ. Кунне 85 пинрен пуҫласа 110 000 ҫын кунне ӗҫленӗ. Но сыхланса юлнӑ документсем тӑрӑх хӑш-пӗр районсенчи уйрӑм ҫынсен хушамачӗсене курса, пӗлсе ҫав ӗҫсенче ҫынсем хӑйсен тӑванӗсене паянхи кун тупаҫҫӗ. Ҫак хамӑр республика территорийӗнче оборона сооруженийӗсене тунӑ ҫынсен хушамачӗсем паллӑ. Вӗсен хушшинче ҫакна палӑртмалла: чӑвашӗ те, вырӑсӗ те, тутарӗ те. Чӑваш Республикине эвакуаци енӗпе куҫса килнӗ ҫынсен хушамачӗсем те. Унта Украина, Белорусси, Латви, Литва, Мускав, Ленинград ҫыннисен хушамачӗсем тухаҫҫӗ. Телее, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем кирлӗ пулман. Тӑшман пирӗн тӑрӑха ҫитмен. Анчах ҫакӑ хӗрарӑмсемпе ҫамрӑксен ӗҫӗн пӗлтерӗшне чакармасть. Тӑшман юнашар пулнине Шупашкар патне вӗсен самолечӗ вӗҫсе ҫитни ҫирӗплетет. 4 ноябрӗнче 1941 ҫулта шӑпах Сӑр чиккине тума тапратнӑ вӑхӑтра Шупашкар ҫине нимӗҫ бомбардировщикӗ бомбӑсем пӑрахнӑ. Пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. Шупашкарта ку вӑхӑтра пирӗн 320-й секретный завод тунӑ. Ун ҫине тӗпчесе пӗлнӗ-ха, бомбӑсем САП-100, САП-50 кӑларнӑ ӗнтӗ. Шупашкара ҫак самолет, нимӗҫ самолечӗ Богдан Хмельницкий енчен вӗҫсе килнӗ. Вӗҫсе килнӗ те Шупашкар тӑрӑх бомбӑсем пӑрахса пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. И пирӗн монумент матери пур-ҫке ҫавнашкал. Вот ҫавӑн умӗнче 5 метр ҫанта пӗр бомба пӑрахнӑ. Унтан аяларах Чӑваш область Нарсуд. Нарсуд тетпӗр ҫак здание, икӗ этажлӑ здание бомбить тунӑ. Мунча тата ыттисене пӗтӗмпе 18 ҫын вилнӗ, икӗ ҫын аманнӑ. Чӑваш Енӗн хӳтӗлев чиккисем тылри паттӑрлӑх ятпа Чӑваш наци музейӗнче курав та уҫӑлчӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитне халалланӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлет. Тӑшман Чӑваш Ене ҫитмен пулин те, пирӗн халӑх историйӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫынсен нуши-терчӗпе те, куҫҫулӗпе те, тарӗпе те, юнӗпе те тулнӑ истори кун-ҫулӗ. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ тылри паттӑрсене халалланӑ курав килен-каяна ҫав вӑл вӑхӑтри пурнӑҫпа тӗплӗн паллаштарать. Выставка курма питӗ кӑмӑллӑ, хумхантарать чуна. Мӗншӗн тесессӗн ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн вот аннесем, аттесем, кукамайсем, аппасем мӗнле пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫав шартлама сиввӗре 41 градусра вӗсем ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ. 5 миллион кубометр ҫӗр кӑларнӑ. Шутласа пӑхсассӑн вӑл вӗт паянхи пек экскаваторсемпе чавни пулман. Ӑна веҫ ҫав киркка лопатӑсемпе чавнӑ. Турттарасса лашасемпе турттарса кайнӑ. Ҫак выставка уҫни вӑл питӗ кирлӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав паттӑрла ӗҫсене тунине пирӗн манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн хӳтӗлев чиккисем ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене нихӑҫан та манмалла мар, вӗсен ӗҫне асра тытмалла, терӗ вӑл. Ҫав тери тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ выставка. Пӑхмалли, пӗлмелли ҫӗнни ҫав тери нумай. Мана уйрӑмах фойери ҫынсем килӗшрӗҫ. Вӗсем тӗлӗнмелле интереслӗ тумтирпе, ун ҫинчен тата пӗлмелли нумай. Ҫавӑнпа та эпир экскурсовода итлеме хаваслансах тулли кӑмӑлпа итлеме хатӗр. Кун пек выставкӑсем пулни вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те. Куравра республикӑри патшалӑх архивӗсенчи документсемпе, сӑнӳкерчӗксемпе, асаилӳсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, тумтирӗпе паллашма пулать. Кӑмӑл пуррисем ҫӗрпӳрте те, окопсене те хӑйсемех кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестивальте те вӑрҫӑ ҫулӗсене тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ фильмсем кӑтартрӗҫ. Кино уявӗ тунтикун уҫӑлчӗ те эрнипех пычӗ. Кӑҫал конкурса тӗрлӗ регионта ҫӗршывра ӳкернӗ 29 фильм хутшӑнчӗ. Кинофестивальте яланхиллех икӗ конкурс пулчӗ. Илемлӗ картинӑсем тата халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш тупӑшури 12 картинӑран пиллӗкӗшне чикӗ леш енче ӳкернӗ. Ку кӑна та мар. Раҫҫейри картинӑсене те ют ҫӗршыври ӗҫтешсем пулӑшнипе ӳкернине палӑртмалла. Ӗҫсене сумлӑ тӳресем хак параҫҫӗ. Хӑшӗсем куҫӑмлӑ майпа, теприсем вара инҫет мелӗпе. Вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен конкурсне чӑваш режиссерӗсен икӗ ӗҫӗ те хутшӑнчӗ. Юрий Юманӑн «Авалхи Атӑлӑн вӑрттӑнлӑхӗ» тата Марат Никитин режиссерӑн «Мӗн тери тӗлӗнмелле юрату» фильмӗсем. Как ты посмел посмотреть на дочь великого хана? Еще и, наверное, хочешь отхватить кусок ханской земли с помощью моей сестры? Кинофестивале Раҫҫейри паллӑ артистсем те хутшӑнчӗҫ. Картинӑсене Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, ытти районпа хуласенчи ҫынсем те курса хаклама пултарчӗҫ. Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестиваль «Онегин» спектакльпе уҫӑлчӗ. Ку хайлав культурӑри тӗрлӗ ене пӗрлештерсе тӑрать. Унта драма ӑсталӑхӗпе кӗвӗ те, кино та пур. Спектакльте Раҫҫей артисчӗсемпе пӗрлех Алексей Айхи тата вӑл ертсе пыракан 433 ушкӑн хутшӑнчӗ. Мой дядя самых честных правил. Когда не в шутку за не мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Александр Пушкинӑн Евгений Онегин романне шкулта кашниех вуланӑ. Ҫавӑнпа та сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах кашни режиссер хайлавра хӑй шухӑшне палӑртать. Ҫавӑнпа та классика хайлавӗ ҫулсем иртсен те куллен сцена ҫинче кӑларсан та халӑха кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Наталья Семенова режиссер ӗҫӗнче нимле декораци те ҫук. Сцена ҫинче тӑватӑ ҫын кӑна. Артистсен костюмӗсем те 19-мӗш ӗмӗртисем мар, хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тумсем. Чуна вӗрхӗнсе кӗрекен Александр Айхи композиторӑн кӗвви вара мӗн спектакль пуҫланса вӗҫне ҫитиччен куракансене тыткӑнлать. Сехет ҫурӑ пыракан спектакль пӗр сисӗнми иртнине палӑртаҫҫӗ оперӑпа балет театрне килнисем. Актерсене кура спектакле килсе. Актерсем пире ытларах килӗшрӗҫ. Мана Чонишвили килӗшрӗ. Манпа пӗрле килекенсене Страхов килӗшрӗ. Алиса Гребенщикова вообще пурне те килӗшет вӑл. Шкулта вӗреннӗ чух Онегина ӑнланма йывӑртарах, ытлашши ҫамрӑк пулнӑ пирки. Халь Онегина пире ӑнланмалларах автор сӑмахӗсемпе тата комментарисемпе лайӑхрах кӑтартрӗҫ. Ну, спектакль питӗ хытӑ килӗшрӗ. Евгений Онегин сӑнарне Даниил Страхов калӑплать, Татьяна Ларина ролӗнче Алиса Гребенщикова, Ленский сӑнарӗпе сцена ҫинче Сергей Шнырев пулчӗ. Автор текстне Сергей Чанашвили вуларӗ. Ятарласа асӑннӑ проект валли ӳкернӗ кино та куракансен кӑмӑлне кайрӗ. Онегин спектакль ҫӗршыври паллӑ сценӑсем ҫинче пӗрремӗш ҫул мар пулин те яланах тулли зал пуҫтарать. Акӑ Чӑваш Республикин оперӑпа балет театрӗнче те пушӑ вырӑнсем курӑнмарӗҫ. Пилӗк кун пынӑ Шупашкар кинофестивалӗ иртсе кайни сисӗнмерӗ те. Тӗрлӗ регионпа ҫӗршывра ӳкернӗ 29 фильм кӑтартрӗҫ кино уявӗнче. Вӗсене икӗ номинаципе хакларӗҫ. Вак халӑхсен пурнӑҫӗпе культурине сӑнлакан фильмсен конкурсӗнче Саха-Якутири Никандр Федоров режиссерӗн «Потанцуй со мной» фильмӗ гран-при ҫӗнсе илчӗ. Илемлӗ картинӑсен номинацинче Польшӑпа Францире ӳкернӗ «Тело Христово» фильма ҫитекенни пулмарӗ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх актер, режиссер тата оператор ӗҫӗсене, хӗрарӑм тата арҫын сӑнарӗсене уҫса панӑ артистсене чысларӗҫ. Ятарлӑ парне илекенсем те пулчӗҫ уявра. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Юлия Важенина, Юрий Марков. Республика кунӗнче иртнӗ регионсен культура форумне кӑҫал Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗ 150 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Унта Казахстанран тата Раҫҫейри 43 регионтан культура учрежденийӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Форум икӗ куна пычӗ. Аякри хӑнасем инҫет мелӗпе калаҫусене хутшӑнма пултарчӗҫ. Вулавӑшра тӗнче культурин пуянлӑхӗ упранать. Хальхи вӑхӑтра цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ пулин те кӗнеке пӗлтерӗшӗ чакмасть. Шупашкар хула библиотекинчен пуҫланать паянхи наци вулавӑшӗн тымарӗ. Вӑл пӗрремӗш чӑваш букварӗпе пӗр вӑхӑтра 1871-мӗш ҫулта вӑй илме пуҫланӑ. Ун чухне фондра пурӗ 80 кӗнеке пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-22-мӗш ҫулӗсенче Атӑлҫире выҫлӑх хуҫаланнӑ вӑхӑтра терт-асапа пӑхмасӑр пӗрремӗш кӗнеке издательстви уҫӑлнӑ. Унта чӑвашла. Чӑвашла хаҫатсем, журналсем пичетленме пуҫланӑ. Паян библиотека фондӗнче 2 миллион кӗнеке упранать. Чӑваш Енӗн культура еткерлӗхӗ интернет-порталта 56 000 чӑваш кӗнекипе, хаҫат-журналӗпе 40 000 ытла электронлӑ документпа паллашма пулать. Вӗсен ӗҫне сума суса нумай ҫул библиотека тытӑмӗнче тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Почетное звание присвоено Громовой Наталье Валентиновне. Вӗсен хушшинче наци библиотекин ӗҫченӗ Надежда Егорова та. 30 ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Ҫак тапхӑрта библиотека ӗҫӗ-хӗлӗ тӗпрен улшӑннине палӑртать. Тӗллевӗ вара пӗр. Паллах, эпӗ кунта ӗҫлеме килсессӗн питӗ нумай студентсем, ҫамрӑксем кӗнеке вулама ҫӳретчӗҫ. Вулав залӗсем пӗчӗккӗччӗ, библиотека та пирӗн пӗчӗкрех зданинче вырнаҫнӑччӗ. Вырӑн ҫитместчӗ. Шӑматкун вырсарни кунсенче черет тӑрса кӗнеке вулатчӗҫ. Халь, паллах, ун пек черетсем ҫук. Халь ытларах электронлӑ библиотекӑсем кирлӗ. Электронлӑ кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Информаци, культура центрӗ тетпӗр эпир библиотекӑна. Библиотекӑра халь нумайрах мероприятисем иртеҫҫӗ. Форум пӗр кунпа вӗҫленмест. Унта икӗ секци ӗҫлет. Ҫамрӑксене поликультура обществине явӑҫтарасси, ҫӗнӗ йышши библиотекӑсенче тавра пӗлӳлӗхе аталантарасси ҫинчен калаҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех дистант мелӗпе Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери культура форумӗн «Культура 2.0» уҫӑ лекторийӗ иртет. Энциклопедирен хальхи цифра литература патне, вулакана библиотекӑна мӗнле тавӑрмалла ҫак ыйтусене те пӑхса тухасшӑн. Тӗп хуламӑрти Амазони паркра савӑнӑҫлӑ та мӑнаҫлӑ уяв иртрӗ. Чӑваш халӑхӗн пӗрлехи акатуйӗ пин-пин ҫынна пӗр лапама пухрӗ. Ӑсталӑх лаҫҫисем, ятарлӑ куравсем, юрӑ-кӗвӗ кашнинех савӑнтарчӗ. Уява аякри хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Мускав, Чӗмпӗр, Саратов, Самар, Оренбург тӑрӑхӗсенчен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Акатуйра манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова та пулчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чӑваш ҫынни ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен сумлӑ уява, Акатуя пухӑннӑ. Паян та ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсса сумлӑ уяв вырӑнти чӑвашсене ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсене те пӗрлештерет. Акатуйӑн тӗп тӗллевӗ – ваттисене ҫӗр ырлӑхне асӑнса ырлӑхпа пурлӑхшӑн, тулӑх пурнӑҫшӑн тав туни. Ҫак ырӑ йӑлана тӗпе хурса чӑваш ҫынни чӳклеме йӑлине ирттерчӗ. Ӗҫленӗ чухне ҫын ывӑнать, кайран уяв тӑвать, уявра хал пуҫтарать, Кайран тата хӗсе тытӑнать. Кайран утӑ ҫулма тытӑнаҫҫӗ, пуҫтарма тытӑнаҫҫӗ. Вӗсене тума хал кирлӗ, вӑй кирлӗ. Пӗрле пулса лайӑх ҫавӑн пек калаҫса, пӗрле савӑнса вӑл вӑй парать. Сцена ҫинче илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ ташӑ савӑнтарчӗ. Сумлӑ уяв кашни ҫынна тулли кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ та савӑнӑҫлӑ уявсем тӑван халӑх культурине, йӑлине упраса аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ака-сухана пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, пурте пӗрле пухӑнса, савӑнса, Турра тав туса ҫак ӗнтӗ ака-суха тумалӑх вӑй панӑшӑн, ака-сухана туса пӗтерме май панӑшӑн, паллах, малалла та ҫак тыр-пула ҫитӗнтерсе илсе, вӑхӑтра ҫумӑр парса, вӑхӑтра ҫил вӗрсе, вӑхӑтра ӑшӑ парса тата тыр-пулне пуҫласа илсе пахалӑх тыр-пул, пахалӑх пахча ҫимӗҫ илме май пултӑр тесе, паллах, эпир Турра кӗлтӑватпӑр. Тухья, хушпу, чӑваш тумӗллӗ пукане, савӑт-сапа, капӑрлӑх хатӗрӗсем яланхи пекех ал ӗҫ ӑстисем пултарулӑх лапамӗнче хӑйсен ӗҫӗсемпе килен-каяна савӑнтарчӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем конкурссемпе спорт вӑййисене хутшӑнчӗҫ. Тӑрӑшса ӗҫленӗ хыҫҫӑн савӑнма та пӗлмелле, канмалли кунсене аван ирттерӗр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.